Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lilet, manipod Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ti nakisalay sa ita kat may papan kada kami iti manugang ko. Nga iso ti makagapo no apay akanayon kami nga agapa iti asawak. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Lilet, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, Adda ka diti aramidem ita, nanang. apay, Umay ka man pa dito'y balay, taglaba ka. ti asawam nga ay. Apay adi mo paglaban. Di na kanu masango ti aglaba, nanang. Busy ang mga sasikaso iti anak may. Apay hakas tater aramidan ti asawam. Nagadulakit din arason na. Umay kayon tawan isuot ko inton bigat. Wun, umayak to inton madamdama. Ilepas ko lang ter aramida, tapno awan maibaga ti amam. Agyaman naklawan ay nanang. Basta umay kayon tulat ta dito'y balay. At dapay ngamin trabaho kita. Wun, alangarudan. Agan anad kay ti trabaho, manakaw. Sa mga lakad mo, Linit, bakit? Mapanak iti ayan da edi lakay. Nay, anya man ang tiaramida mi jay. Aglabaak kanok ko na ti anak ta. Anya, Mapanak aglaba, tasaan amasango ti manugang mo ti aglaba. ibagam ka ni Ede, tatulungan na kami ni bakit na. Kaano lang hindi nagpas nga iti manugang ta. Mapanak latan, kaasimot ti anak ta, no awan isuot na. Awan ano kasta ka na yon. Agruam ni Ede nga anak ta. Tulungan na kumamot ngamin ni bakit na. Kaya't kulaang atulungan ti anak ta lakay. Di na ko maparitan. No kasta ka na yon, marwam di anak mo. Naglagi pa masana tong palbiag kat adda ka at tumulong ka na kwada. Wen, taumayak aglaba. Anya? Imawag ngamin ni Eddie. Awan ka no ti isuot na. Tadi ka mo ngamin naglablaba. Inton Sabado pa ngamin ti schedule ko nga aglaba, nanang. Mala siya kung ti aglaba. Kaasimot ti anak ko no awan isuot na. Anya? Saan kamot gayam ang mapangnamnamaan yumi? Numaturog ngamin tubing. Iranamot at ti aglaba. Saan kat aday tamat maturog ti obraem? Panagrek na kamin kat nabambanugak, nanang. Siya ngamin ti mga asikaso iti apuyo. Ay katrumpang lang asika ti mga sikaso ah. Saan mo't amabalin nga iyuray mo kin ni Ede? Amumot nga iso tagtrab-trabaho, tapno at dalamutin nyo. Ay, makabanog mo't tiaglaba. Nay, sa dino tinaglaba am aya, mare? Iti ayan da Ede, maray. Anya? Imawag ngamin ni Ede kanyak. Awan ka no ti isuot na, ta saan ang naglablaba ni bakit na. Iso asya ako na tinaglaba. Ay, amangan mo't no mabambanog ti manugang yo, amangas asikaso iti apo ko yo. Iso akas ta, mare? Sadot kit di aday jay ayumi. Ti kayat na siguro kat agil ilad laeng ijay balayda. Ay na mare, surwam ngamin ti anak mo nga aglaba. Tapno agtinulong daken ni bakit na. Ay, narigat samot no awan ti katulungan. Ay, di ka man pasalsali di tadalan ko si Ka Fidel. Nay, apaya napudot ti ulom. Ay, amom anabanugak anaglaba. Pasalsali ka pa'y laeng mo dita. Mabambanog ka ata, di mo nga minsuruan ti anak mo. Ay, agtal na ka man. Agasam da ita, anda asawa kan putot na. Ngam, di namot amot ang laba. Masapol nga ilabaan pa lang. Nalabas mo't ti kastan. Na, apay akanunungam da jay ayumi. Ibagbagak lang ti pudno, bakit? Ay na, naglawag akan kanunungam ti kinasadot da jay amanugang mo. Saan kumakasta ti trato mi ti manugang mo? Ta nagbalin kamot nga ina. Ammom tiriga ta pagdaldalanan ti maysa nga ina. Nang runa no kapaspas nga ina.
Naartike di anay di a babae. Di nalakayat tiyag kunay. Kung sintidor kalata nga aging gaita. Awan latam mo kung nukasta ka lang bakit. Marcia. Lilit, nagpinta, lilit. Anyati ko na, Marililit. Nagapa kayo manan kanila kay mo. Wen mare, makalawasan asaan kami ang nagsarsarita. Apay manon. Kas iti sigod Dayjay manen ayumi ang manugang miti makagapo. No apay nga minanapudot ti daram iti manugang mo, Marililit. Dayta ti saan ang maawatan ni Fidel, mare. No nga ta bye-bye am da edi kan Yume. Bayam nga isuda ti mangsolbar iti parikot da. Saan kat akas ta makibibiyang ka? Ay, kaasi nga min di anak ko, mare. So akanayon kayo nga agapa akan nila kay mo. Taadda tinakita na adi mo nakita, mare. Ipadas mo nga aramiden ti ibagbagana. Amangan no isun ti solusyon ni ti parikot yo. Anya ter aramidam dito'y balay si ka Eddie. Amangan ko na, no at extra money yun dita, nanang. Anuam manen ti kwarta ay. Ibayad ko iti utang miya. Utang? Una nang, imutang kami iti 5-6. Apay nga min nga imutang kayo pa'y laeng. Ngamjak nga rod mo, nung ipanan ni bakat ko iti dadumang inututang na. Naibos mo't adagos. Na, amangan mat no kumkumpurmi nga min ti paggasgastusan ni bakit mo. Diyak nga rod mo, nanang. Ay, una yan. Utangera pa'y gayam da di ayume. Ibaga matay so ti agbayad. No at dakwar tayo dita, pabuludan da kami kuma, nanang. Siyak nga min ti singsingeron tinakautangan me. Ta siyak tinangala iti kwarta. At sayang di kwarta nga iduldunin ko. Sika ka di tinangkisay, bakit? Wan lakay, nalipatak nga imbagakan ka. Nay, apay akas tamad tayo. Basta mga alakalaptan. At dangarod nang usarak iti kwarta. Pangusaram kumangay katawan mo't paggastusam. Ay, inted ko kin ni Eddie. Manay, Wan lakay, saan nga min nga amo ni bakit na ti mangi-manage iti kwarta? Iso nga imutang da iti 5-6. patpatsim to mati dandanon na edikan ka. Ay kat siyempre anak ko day jay. Saan mo't amabali na baybayak? Kasano ang masursuro na ti tumakdari ti bukod na asa ka. No kanayon mo tamakibiyang ken tumulong ka tunggal adda parikot da. Saan adakas ti tumulong iti anak? Wen, sana dakes. Ngam no abusado mo ti anak mo. Ay sa balay nasaritaan day tabakit. Awan ni Eddie dito'y balay, nanang. Adda na panan na. Saan ani Eddie ti gagarak? Ha? Sika ti kayat ko ang makasarita yumi. Maipapanitian niya, nanang. May papan iti kwarta nga inutang yo. Dayjay ka din, nanang. Naibayad iti motor ti daduma. Jay daduma, naigatang iti masapsapul mi. Day talaang, Wan, nanang. imposible met maibos sa dagos. Amangan met no adda nga min sa bali a paggasgastusam asaan nga ammo ti anak ko. Awan, nanang. Sigurado lang yume. Saan asika ti mangilumlum iti pamilyayo iti utang. Naawata mo. Jak magustuhan ti kasdi atratom iti anak ko amanugang mo, abalayan lilit. Apay ayaan na pudot ti daram kan ko ana. Nagipulong ka di ti anak mo kan ka. Saan? Dagiti karuba da, tinangidanon kanyak.
Binagbaga aklaang ti anak mo, taglablabas mo nga main. Anya tinaramid na aya. Sadot lang arudan, nalaing pay nga umutang. Nay, saan apod no day ta abalayan? Am-ammok ti anak ko. Kat ammok adi na maramid ti kasta. Saan may apinadakkel ti anak may akasta abalayan? Anyat amok ngay, kat saan mat nga inuras ang mabantayam ti garaw na. Ay, agpapada tayo laang nga awan ammo na abalayan. Iso saan ang mabalin nga ibabamlaunay ti anak ko? Si kamat lang tinangibaga. Asaan nga inoras-oras kat makitkita tayo ti araramidan da. Inasarita na kakaden ni abalayan Andrea. Wan, Imay lang ni ti balay itay. apay kano akas jay ti panagsasao da ya tao. Kanunungan na mo ti aramid ti anak na. Tunggal adda parikot da eli kan yumi kan ti manugang ta ti pabasulam. Wan ata isumot ti indanon ti anak ta. Anyat ammom ngay, hamang ano ni Eddie gayam nga anak ta ti ayan ti parikaut. Ay saan ang maaramid ni Eddie ti kastalakay? No kayat mo ang maurnos ti pamilyada, bagbaga am idadwa. Sana di manugang mula ang titirtiraam. Tanay, madaksan ka talaga. Agpaangin akman dito'y istor mo, Mare Marcia. Sige laang, maray. Ay, makaparurod da ya, Fidel. Nay, nagapa kayo manan nga agasawa. Una, ta saan ang makauawat da ya tao? Masansan metten ti panagapayo. Ay, kitaan nyo ah. Nay, anyat kayat mo asawan. Amangan no day tantun nga isyo ti mangdadael iti pamilyayo. No saan ngamin anam ammo ni Eddie day jay ayumi. O, di mayat kuma. No saan ka kumamot ngamin ang makibibiyang iti parikot da nga agasawa, maray. Saan kuma ang makaunget nila kay mo? Awan kuma ti pagapaan nyo. Anya? Ay na, marililate. Si kamot laang ti mangis stress iti bagay mo. Manganan, bakit? Sa anak ang mabising. Nasakit ka di pala tinagam mo kanyak? Sa anak ang mabisin kunak lang arudan. Ibirbirok mo ti pagsakitam. Makapaawan kanas kan to mga amin. Para kanyak, saan anasaya at apakibiyangam amin na mapaspasama kitibiyag dayomi kanede. Man ano lang ay ano baybaya amin na amang sulbari ti parikot na tapno makaadal damay. Kasanulaangan ngay no. No. Uy, amo ka madanagan ka para iti anak ta. Kasi ti kanayon nga ibagakan ka. Agbalin amamas boy da nga ide. No kanayon na pampanoy nuya. Adda ka din ni Ede. Adda iti istor nanang. Madama ti inom da kadagiti gagayem na. Anya, Day tatipod no nanang. iti istor ka din ni Bebang ti pagiinumanda. Wan nanang. Di yun panggapan ti mapan ijay. Taamangan no gumura kada kayo kat anya pa'y ti aramidan na. Anya nga oras anapan ijay. Itay pa'y alas 12 anang rugida nanang. Ha? Na, agasa manday ta. Mano nga oras gaya man nga arak ti sangsangwan da ijay. Kat inton agawid. Sigurado nga isumanan tinapudot ti ulo na. Di anak mo, abalayan. Ha? Aday jay store. Arak ti sangsangwan na. Anya? Bagbagaam mo't ngamin ah. Agbalin ka patas. No bagbagaam ti anak ko amanugang mo. Di bagbagaam kumamot ti anak mo. Wan, bagbagak to. Ay ka, nasaya at no kasta. No bagbagaam di manugang mo nga anak ko. Bagbagaam mo't adya anak mo. Na, awan rumba nga pagdanagam. Takas ina, pagrebengak nga isuro ti anak ko. Kastamutan ti manugang ko. Wan, indulim mo gayam. Apay mare, na ipabarangay kanumat ni Eddie. Pudno ka de. Ay, wan mare. Iti anya aga po. Adda dinanog na.
Nagiinom da ngamin ijay store. Kadyak amo ano anya ti ingkantyaw da kenkwana. Apay ngamin anak iinom pay laeng. Jak man amo iti dayjay a tao, mare. Kat anya nga'y tinagsasaritaan nyo ijay barangay hall. Ay, inton bigat pay laeng, mare. Ay, isupay apagparikutak ti inaramid na. Nakababain kadagiti kalugaran tayo. Kasano kat di mo ngamin ilintag ti kilo nga aramid ti anak mo, mare. No kasjay kumangamin, iraman mo abagbagaan. Saan laeng ati manugang mo ti gurguraem, kan papabasulam. Anya ngay ita, naggastos ka di na oras. Makapasar tumat ngamin day di Jacob, nanang. Anya nga mintiin sawang na anak asaram. Di yun sa ludsudan no anya, nanang. Agbalbaliw ka man ngaminon, anak ko. Anya? Agbalbaliw ka ta saan atong palbiag, ket addaak amang isuro iti rumbeng nga ramidem. Anya ka di tinaknakan mo, nanang. Apay akas tamot tanti bagbagam kanyak ita. Siyak ti rumbeng akampiam, ta siyak ti anak mo. Sa baliitan, oray anak ka, no si ka tinagbiddaw, bagbagaan ka. Agbalbaliw kan, iti kasta, sa anak nga apaan ni tatang mo. Naimbagman ta binagbagaam ti anak mo. Wen tadamet nagkurangan na lakay. Kasta, di mo kanunungan ti kilo nga aramid na. Saan ati manugang ta ti pagpupungtutam? Saan itan lakay? Nagbalbaliw akoon. Siguradom lang. Di mo pagsasawan di tao na awan dagas nga inaramid na. Kano bagbagaam ni Yume, iraman mo mutan ni Eddie nga anak mo. Tanaglawag nga da pagkurkurangan na. No kasta ti aramida, saan nakon nga apaan? Saan kamot nga apaan ka? Isursuro ka laang iti rumbeng aramidem. Kan sa anak nga agunget no may parbeng lakit di tar aramidem. Agbalin ka kumaapatas. Saan agaputa anak mo ni Eddie kat nimutan ni Yume ti pabasulam. Sige, manipod ita, agbalin na kun apatas lakay. No asino tinagbidto, iso ti mabagbagaan, tapno sa anak nga apaan. Ken no ammom nga awan mutlat may tulong mo iti parikot da nga agasawa. Di kan makibiyang tapno sana dumakkel ti isyo. Bay am nga isoda ti mangsulbar iti parikot da. Nawatam. Saan akon anakibiyang iti apa da Eddie ken Yumi? Saan kumeten a pinagsasawan ti manugang ko, taamok ano kasta ti aramidek, ket dumakkel pa iti isyo, ken sigurado nga apaan nakmet ti asawak. Tuy pagayam mo, Lilet. Lilet pagayam ko kas naganak sa nadakas nga isuro tayo dagiti anak tayo. Ngem no addan bukod da a pamilya, saan nga amin abahanag, ket rumbeng apakibyangan tayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Lilet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit, ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.